Hej. Ó, þann daginn, herðu, ég ætla að byrja á því að laga mér hárið. Ja, herðu, við erum að laga mér hárið. Allavega, hérna, við erum að fara núna í 5 daga skoðum með litla nýja strákin. Baltasar ætlar að kíkja til ömmu sinnar og Ronja verður að passa húsið. Þannig að við erum að verða eins og alltaf, þá verðum við alltaf pínlítið að vera sein. Þannig að við ætlum að drífa okkur og ég tek upp vélina bara einhvern tímann eftir. Þetta passa bara á þeim. Já, be. Já. Herra, þá erum við komin hérna niður í Landspítala og erum núna að laupa inn í Barnaspítalan. Anita er aðeins undan mér, ég verðist að borga hérna stöðumæladrasli. Svo erum við auðvitað bílastæði hérna leiðina, þannig að það svo típist. En allavega, við erum komin hérna í Barnaspítalan og sendi okkur góða ströma, vonum að vera allt í lagi með strókinn. Þá erum við komin heim, það er svolítið síðan að við komin heim. Baltasar var að vekja henni eins og við sáum og já, það er allt rosalega gott að frétta af nýja stráknum. Allt lítur ótrúlega vel út, hann er bara, já, læknirinn var ótrúlega ánægð með að það er allt fullkomið og allt bara æðislegt. Og já, segirna litli er ennþá svolítið svona, hann er ennþá svolítið lítill, hann er svolítið slappur, en ég ætla allavega aðeins og kúra hann og kúra Ronju litlu og já. Já, ég er með einlitlar fréttir fyrir ykkur og ég er allavega svolítið spenntur. Ég segi ykkur frá því á eftir. Það eru þára komin Dómus Smetika, litli strákurinn er veikur, þannig að við kíkjum á það. Auðvitað erum við aðeins seinir, en það er bara það sem fylgir þessu. Við erum komin að fynda hérna. Herru, þá erum við búin hérna í Dómus Medica, hvernig segjum við þetta? Dómus Medica. Allavega, hérna, það er skýring við yfir því af hverju hann er svona vælinn, með hita og svona, þú veist, hvernig hann er búin að láta. Hann er víst með ágæta sýkingu í eyranu og eins og læknirinn sagði að það er víst drullu vont eins og hans orð voru, að það er ekkit óeðlilegt að hann sé að drepast í sem sagt og líður illa. Þannig að núna er hann bara að fara á verkjalyf og sýklalyf og hann verður á því næstu 7 daga, sem er ótrúlega leiðilegt og ótrúlega erfitt að sjá barnið sitt líða illa og skil ekki af hverju, en núna vitum við af hverju. Og ég er núna að leiðinni í apotek og kaupa sýklalyfin og já, hann er samt alveg ágætlega hress, sko. Ekki allt í lagi? Hæ? Já, og hérna fyrir ykkur sem eru að pæla í því okkur hann með Powerade, þetta er bara tóm flaska og það er ekkert í og hann getur ekki að opna tappan, þannig að hann er ekki að drekka Powerade, en drífum okkur einn. Baltasar, er nóttin að koma? Nei, það er bara Lúlla. Nei. Jú? Já, nú er nóttin komin, veistu hvað klukkan er orðið? Góða nótt. Já, góða nótt. Já, herðu, það er komin nýr dagur, sem sagt dagurinn í dag er dagurinn sem þú ert að sjá þetta eða ég upplóta þessu. Allavega, það sem ég ætla að segja ykkur er að það sem ég er að fara að gera núna, ég er að fara að taka mánuð, 20 og eitthvað daga í svona áskorun. Ég ætla að, hvernig getum að orða þetta, skera af mér nokkuð kíló. Þetta er 30 daga áskorun og nú
ætla ég að fara að borða rétt, fara að reyfa mig og ég ætla að leifa ykkur að fylgjast með sem sagt, hvað ég stend núna og ég ætla að mæla mig ég ekki alveg búin að plana hversu oft ég ætla að mæla mig en hugsalega allavega einu sinni viku og til að fá fituprósentu og allar þessu upplýsingar þá nota ég svona mæli eða svona vigt og já, þá bara komið að því að gera þetta komið þið með mér Hvað það það? Ekki hvað Ok, ég töluvert verðastattur en ég töluvert verðastattur en ég samt eiginlega bara á þeim stað sem ég eiginlega vissi þegar ég vissi með þyngdina vissi með ástandsaldurinn og innri fitan há 11 það svolítið mikið það rosalega mikið ok, ég er í ógeðslega liðu standi en allavega og höfum við það bara þannig Núna, 20. og annar, ekki 20. annar þetta? Já, 20. og annar, þá stend ég í 93,1 kílóum. Þetta kapnaði það. Þetta segir þessi veitur. Ég er bara hóst. Fituprósent, það 29% slett. Vatt 50,7, vöðvar 62,8 kíló. Brennslan 1977 ég lefum ná því að þessu líkamsgerði 2 það svona mynda fétum kalli og ástandsaldur sem sagt líkami minn 50 plus gæti verið slett 50 og hann getur verið plus út að skanninn sem við erum með fer ekki hærra en 50 Allavega á þessum tíma þá ætla ég að vera allavega komið líka saldurinn niður fyrir 50. Nú veit ég ekki hvar hann hann geti verið 60-70, ég hef ekki hugmynd sko. Innri fitan 11, ég ætla að reyna á því allavega 2 stig niður. Hvort að það sé dóabúli eða auðvelt, ég hef ekki hugmynd það. Þetta allavega staðan eins og þetta lítur akkurat núna. Við getum gert svona ramma hér bara, ef ég get gert það. Ef það kemur ekki rammi þá hef ég ekki gert það með þyngdinni og hérna og öllu þessi tóti. Og seinasta mæling verður 18.4.2017. Ammælisdagurinn er Aníta. Það voru seinasta mælingin og á ammælinu hennar ætlum við að borða eitthvað og svo djúsi í. En allavega, þannig að það sem ég að fara að gera akkur núna að ég ætla að reyna að grennast eins mikið og eins hratt á þess að til 18. Þetta eru þá 1, 2, 3, þetta eru 4 vikur og ég ætla að sýna ykkur að þetta sé hægt með 2 börn, konu og hund og ég reyndar í fæðingarorlofi til 12 þannig að það er eina sem ég græði á og svona fyrir utan ykkur sem eru ekki fæðingarorlofi eða frí en þetta er allavega planið mitt ég ætla að massa þetta núna og nú ég búin að gera þetta opinbert og hérna endilega ef það eru fleiri þarna inni sem hafa áhuga á því að gera þetta sama þá bara gerir þið þetta sama, farið bara vigt og sjáðu bara kílóinn eða getið haft samband við mig eða bara einhvern annan og við getum tekið svo stærri pakka og þá getur þið séð nákvæmlega hvernig staðan og þú getur verið með mér í já, ég ætla að enda þetta núna út af því að þetta þessi dagur í dag, þannig að ég ætla að enda þetta í dag
Bara takk aðeinslega fyrir áhorfið, mundið út frábært, þú getur gert allt sem þú vilt. Njótu lífsins, sjáumst á morgun, takk fyrir mig, bye bye.